Kann ma sich en scheenerer Platz zum Schaffe vorstelle als bei der Kirschernte am Bodensee? Pralle und reife Kirsche strahle die motivierte Erntehelfer an. Mit me tolle Ausblick aufs Wasser erntet auch dieses Jahr Hunderte von Erntehelfer Tausende und Abertausende von Tonne an Kirsche, um dadraus Leckereie wie Kirschsaft, Kirschplunder oder Kirschgselz herzustelle. Aber stopp! Wer denkt da dabei an die ganze arme Kirsche? Zu Hunderten werdet se in kleine, enge Gefäße pfercht, in dene se sich kaum noch bewege kennet. Mit Hilfe von mittelalterlichem Werkzeug wird dene arme Kirsche mit brutaler Gewalt der Kern aus dem Fruchtfleisch presst. Des Schlimmste isch, die meischte von dene arme Kirsche werdet kaum oder gar nit betäubt. Und des alles bloß, um unter anderem die weltweit steigende Nachfrage nach Kirschkernkissen zum befriedige. Viel Leit wisset gar nit, dass die meischte von dene arme Kirsche nach der Trennung von ihrne Artgenosse jämmerlich pläret. Und die Träne vom Pläre werret aufgefange, in Flasche abgefüllt und als sogenanntes Kirschwasser verkauft. Die zwei Exemplare han e saumäßiges Glick ghet. Sie sind von Kirschschützer gerettet worden und verbringen jetzt den Rest ihres Lebens auf em Gnadenhof in Kärnten.